Dios es bueno, amén. Hallelujah. For we can feel the Spirit of God in this place. Damos gracias, Señor, por su espíritu en este lugar. We can feel Him so strong. Se puede sentir aquí We fuertemente. can feel Him that He's so good and merciful. Se siente que Él Amen. es bueno. He's so merciful and good to Él us. está misericordioso Even y está though bueno con sometimes nosotros. we may fail Him, Muchas veces podemos fallarlo a Él, but He's always faithful. Amen. pero Dios permanece He's fiel. always faithful. Amen. Dios permanece fiel, amén. Hallelujah. We're going to enter in prayer before I start. Amen. Vamos a entrar en oración antes de comenzar esta predicación. Father, I come before you in the name of Jesus. We come before you, Lord God, surrendering our hearts, our mind, our thoughts, everything that we are, Lord. That your Spirit, Lord God, may move through this word, Lord. That every word that comes out of our mouth won't be me, but your Spirit, oh God. That you, Lord God, may touch the life of your people, Lord God. That we know, Lord God, that we have to move by faith, Lord God, and not by sight. And Lord God, we want to move in your faith and move, Lord God, in your Spirit and no longer live in the flesh, but live in the Spirit, oh God. And I begin, Lord God, to say that we love you, Lord, and we worship you in this morning, Lord God. We honor your holy name, for you are worthy of all the praise. You are worthy, Lord God, to be exalted. And I rebuke and bind every spirit that's against you, Lord God, that wants to steal and snatch the word of God. In the name of Jesus. And we come, Lord God, in the name of Jesus, declaring, Lord God, that your Spirit, Lord God, will move in a supernatural way. You're not done yet, Lord. There's still more to be, Lord, to come, Lord. And we want to receive the blessing, like my sister said, Lord. We want to be like a Jacob, Lord God, fight for the blessing, Lord, until we wrestle, Lord God, until we say, I'm not letting you go until you bless me. And that's what we want to do. We want to fight for our blessing. We want to fight for what you have for us. And we want to walk in faith, Lord God, in you, Father God. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. And the people of God say, Amen. Hallelujah. Hallelujah. Let's open your Bibles, 2nd of Corinthians 5. Abramos nuestra Biblia en 2 de Corintios. ¿Cuántos traen la Biblia? I mean, it's our Bible. I'm watching, guys. Te estoy guiando. Traga su Biblia. Bring your Bibles. I'm watching. Take it as an encouragement of love. We don't go to battle with nakedness or empty weapon. Amen. Yes, Lord. No vamos a la batalla sin espadas, ¿verdad? Amen. And it says, for we walk by faith and not by sight. We'll wait for it. 2 Corinthians. Hallelujah. Okay, so dice aquí, so in English it says we walk by faith, not by sight. And then in Spanish, en español dice así, porque por fe andamos, no por vista. Amen. We walk by faith is an action of trust, an action of trust in God, believing in God's promises. Cuando caminamos por fe, es caminando con confianza en la promesa del Señor. And holding on to the word that was spoken over us. Y agarrándonos de la palabra que fue hablado sobre nosotros. Amen. Walking in faith is walking and abiding in Him. Caminando por fe significa caminando en permaneciendo en el Señor. And no one can move your faith. Amen. Nadie puede mover tu fe, amén. You gotta believe and move in faith. Tú tienes que creer y mover en fe. The seed is rooted in you and let it grow. That seed of faith. Esa semilla está enraizada en ti y tienes que dejar que esa semilla crezca en ti. And not by Y sight. no es por vista, It's believing in what we haven't seen yet. es creyendo lo que tal vez no hemos visto In the moment. en el momento. It's believing when you don't understand it. Creyendo aún aunque no te entendamos. We don't. Sometimes it's so hard for us to understand. Muchas veces es difícil de entender.
But we have to believe. pero tenemos que We creer. gotta trust in the Tenemos Lord. que confiar en el No Señor. matter what may come. No importa lo que We just venga. gotta praise the Lord. Tenemos que In all alabarle. time, in every moment, En todo in every momento, en todo circumstance. tiempo, en Praise the toda Lord. circunstancia. Hallelujah. Alabado Señor, aleluya. And I'm going to take you to Proverbs chapter 3, verse 5 and 6. Quiero llevarte a Proverbios 3, capítulo 3, versículo 5. Aleluya. No, no voy a sacar de aquí. No, sorry. It's chapter Proverbs chapter 3, verse Proverbios capítulo 5. 3, versículo 5. Trust in the Lord with all the heart, and lean not unto the own understanding. Fíjate de Jehová de todo tu corazón y no te apoyes en tu propia prudencia. In all your ways acknowledge him, and he shall direct the path. Y dice el versículo 6, reconocerlo en todos tus caminos y él enderezará tus veredas. Amen. Amén. Trust in the Lord Confía en el with all your Señor heart, con todo tu corazón. and lean not in your own Y understanding. como dice la palabra, no te apoye en tu propia prudencia. Sometimes we may not understand why things happen. Muchas veces no entendemos por qué las cosas We suceden. say, Lord, why is this happening? A veces decimos, Señor, ¿por qué no sucede Why am esto? I going through this? ¿Por qué estoy pasando But it's por not esto? for you to understand. Pero no es para que tú It's for entiendas. God to take Pero control. para que Dios tome control sobre ti. Aleluya. Lean not in your own understanding. No te apoye en tu propia prudencia. Because sometimes we cannot understand in our fleshly mind. Porque en la carne no lo podemos entender. We got to understand things in the spirit. Tenemos que entenderlo y enseñarlo en el espíritu. Because later on in life we will understand why this happened. Porque después, luego, adelante en la vida, vamos a entender las razones por las cuales sucedió esta cosa. Be led by the Spirit of God. Ser dirigido por el Espíritu de Dios. Let God take control of everything. Deje que el Señor tome el control sobre toda cosa. It says, in all your ways, Dice, en todos tus caminos, acknowledge God, reconocerle al Señor. and He shall direct your path. Y como dice la Escritura aquí, Él enderezará tus In veredas. all your ways, Todos tus caminos, put God, pon al Señor. and you will see how He will direct your Tú vas path. a ver cómo Él va a dirigir tu vida. I'm going to testify of something that happened to me that I shared with my sisters. Quiero testificar algo que yo ya compartí con mis hermanas. I had a phone call, Recibí una llamada and they said that they wanted me to do what I used to do. I used to do caregiving. me llamaron y me ofrecieron un trabajo que yo comencé en mi juventud And they said that they would offer me a job. y que me iban a ofrecer un trabajo nuevo And it would be flexible and would give me a job. y iba a ser flexible conmigo y me iba a dar ese trabajo. But I said, Lord, Y yo dije, Señor, is this job for me? este trabajo es para mí. Lord, show me. Señor, muéstrame. They want an answer from me. Y yo quiero una respuesta And I need to answer them tomorrow. y mañana necesito darle esa respuesta a ellos. Lord, is this for me or is this Señor, not for me? ¿es para mí o no es para mí? And I had a dream. Y yo tuve un sueño I had a dream. I was entering the house y en este sueño me miré que entraba a una casa and I saw an elderly woman y yo miré una anciana and she was sitting down like y this. estaba sentado así. And in the other room, En el otro cuarto I saw the person that was speaking to me in the phone. miré la persona que estaba hablando conmigo en el teléfono And as I entered to go talk to that y person, mientras yo entraba para ir a platicar con esa persona, my mom stopped me. mi mamá me paró And she said, that job is not for you. Y me God dijo- has something better for y you. me dijo en el sueño,
Ese trabajo no es para ti porque Dios quiere algo más mejor para ti. And as I entered, Y mientras yo I entraba, talked to that lady in my dream. yo hablé con esa señora en mi sueño. And I said, Y yo le dije, sorry, but this job is not for me. God has something better. discúlpeme, pero no voy a tomar ese trabajo porque el Señor tiene algo más grande para mí. Sometimes we may not understand Muchas why, veces no entendemos por la cual, but God has control of everything. pero Dios tiene And I control can sobre see toda the cosa. mighty hand in what I do. Y yo pude ver la mano poderosa del That Señor, God is beginning to prosper everything that I do. que Dios está comenzando a prosperar todo lo que estoy haciendo. Because when you acknowledge God in Porque every cuando tú single reconoces thing, al Señor en todo He tu will camino, direct your path. Él va a He will not let you astray. He will not Aleluya. let you get astray. Él He te va- will direct you to the right Él te path. va a dirigir al camino de Él. The right path. El camino, Do you believe that? Amen. tú lo crees, Do hermano. you believe that? Tú lo crees. That the Lord will direct your path. Que el Señor enderezará tus veredas. Hallelujah. Aleluya. Let's go to Galatians Vámonos a Gálatas 5, verse 16. 5, capítulo 5, versículo 16. Gálatas 5, capítulo 5, 16. It says, Dice así. this I say, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. For the flesh lusteth against the Spirit, and the Spirit against the flesh. And these are contrary to one another, so that ye cannot do the things that ye would. But if ye be led of the Spirit, ye are not under the law. Dice así el 16. Digo pues, andad en el Espíritu y no satisfaguéis los deseos de la carne, porque el deseo de la carne es contra el Espíritu y del Espíritu es contra la carne, y estos se oponen entre sí para que no hagáis lo que quisierais. Pero si sois guiados por el Espíritu, no estáis bajo la ley. Amen. We need to be walking in the Spirit, amen. And Necesitamos not, caminar en el Espíritu and not in our the fleshly desire, y no caminando en los deseos de la carne. but we need to fight Pero tenemos que pelear with our flesh. con esa carne. Because we can see here, Que podemos ver. there's a spiritual battle against the flesh and the spirit. Hay una batalla espiritual contra la carne y el espíritu. Sometimes we may fight against it. Sometimes it may feel lazy. It doesn't want to pray. A veces peleamos, muchas veces peleamos con esta carne y a veces nos sentimos tan, o tenemos, tal vez tengamos pereza para orar. We don't want to read the word. O tal vez no queremos leer la palabra de Dios. Sometimes there's a fight. There's a fight within our flesh. But Muchas our veces flesh hay una doesn't want batalla en to. la carne y peleamos contra estas cosas para poder orar y leer la palabra. But we need to begin to fight in the spirit. Pero tenemos Live que in the spirit. comenzar a pelear en el espíritu. But sometimes, when we pray, sometimes we're yawning. Muchas veces cuando oramos estamos pues así, ¿verdad? But we need to learn to discern in the spirit. Pero tenemos que aprender a cómo discernir en el espíritu. Are you really tired, or is this a spiritual attack? ¿En verdad estás cansado o es una batalla espiritual? Because sometimes it is a spiritual attack. Porque a veces son batallas And espirituales. the enemy doesn't want you to pray. Y el enemigo no quiere que tú ores. Because haven't you seen when you're so tired, but you press in, ¿No has visto que cuando estás cansado pero sigas orando y and you escuchando? press in, Y sigas escuchando and you press in, y puchas en la something oración? begins to break. Algo empieza a quebrarse The en el Lord espíritu. begins to speak. El
Señor empieza a the hablar, Lord begins to reveal. el Señor empieza a revelar. He doesn't want you to live in the Spirit. El enemigo no quiere que tú vivas en el espíritu. He wants you to live in the Él flesh, quiere que tú vivas en la in your carne. fleshly Y desires. haciendo But the deseos de Lord la is carne. saying, no more. I want my people to live in the Spirit. Pero yo digo, ya no más. Yo quiero que mi pueblo ahora camine en el espíritu. No more in the flesh. No más en la carne. Hallelujah. Aleluya. Even in our minds, Aún en nuestra mente. sometimes we gotta fight against this mind. Tenemos que pelear en esta mente aquí. Sometimes there's doubt in our mind, Muchas veces hay duda en esta mente. and we cannot live in doubt no Y more. no podemos vivir en esa We duda. gotta live by faith Tenemos que vivir and por not by fe. sight. Y no Amen. por vista. We can no longer doubt what God has spoken over Y ya no us debemos de dudar lo que el Señor nos ha dado a nosotros. and what the Lord is about to do in Y your lo que el life. Señor va a hacer. Begin to believe. Empiezas a creer. Begin to declare. Empieza a Begin declarar. to decree in the name of Empieza a dar Jesus. esos credos. Hallelujah. Do you believe it? ¿Tú lo crees, Do hermano? you want to walk by faith? ¿Tú quieres caminar por fe? Hallelujah. Gloria sea a su nombre. I'll take you to Romans Te voy a llevar, hermano, chapter 1, capítulo 1, verse 16. versículo 16. Hallelujah. For it says, "For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jews first, and also to the Greeks. For therein is the righteousness of the good receiveth from faith to faith. And it is written, the just shall live by faith." Amén. Y dice así, Romanos capítulo 1, 16. Dice aquí, porque no me avergüenzo del evangelio, porque es el poder de Dios para salvación y todo aquel que cree, al judío primeramente y también al griego. 17 dice así, porque en el evangelio la justicia de Dios se revela por fe y para fe, como está escrito, mas el justo por la fe vivirá. Amen. Amén. We live by faith. Amen. Vivimos por fe. And we're not ashamed of Y the no gospel. nos For the avergonzamos. gospel is power. En el Hallelujah. evangelio hay poder. There's power in salvation. Hay in the poder en la gospel. salvación. Hallelujah. Aleluya. There is power Hay poder. in the gospel that you speak. En We el shall evangelio no que longer be ashamed. Oh, No Ramashanda vamos a Messiah. gozarnos de este evangelio. We should no longer be ashamed when Ya we no walk in the más no streets. debemos de avergonzarnos del We evangelio. should no longer be ashamed. Ya no vamos a We tener need to temor. spread the gospel everywhere. Porque tenemos que hablar del Because evangelio. we no longer live in disobedience. We live in faith. Porque ahora no vivimos de desobediencia, pero vivimos por fe. Amen. We live by faith. Vivimos por la And we fe. need to share and Tenemos que share the light of compartir Christ. esa luz de ese evangelio. Hallelujah. Do you believe it? We ¿Tú lo got to crees, live by hermano? faith. And lo believing in God's promises. Creemos la promesa de Dios. And believing in what God is going to do Y in our creemos lo lives. que el Señor va a hacer. We're no longer going to live in doubting. Ya no más vamos a vivir en la duda. We're no longer going to doubt what God has said over us. Ya no más vamos a dudar lo We're que el going Señor ha to hablado. begin to decree and declare Vamos a comenzar a in declarar the name of y Jesus and entramos believe by y faith. creer por fe. Hallelujah. Amén. Thank you, Lord. I want to take you to Hebrews Quiero llevarte en Hebreo, chapter 11, capítulo 11, verse 1 versículo and 1. onwards. Y vamos a leer desde ahí adelante.
now faith is established of things hoped for, and the evidence of things not seen. For by it the elders obtained a good report. Their faith, though faith we stand, that the word we sorry, I can't say For that. by it the elders obtained. No, Verse 3. no, verse 3. By the word of God, so that things which are seen were not made of things which do appear. By faith Abel offered unto God the more excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous, good testifying of the gifts, and by it he, being deaf, yet speaketh. By faith Enoch was translated that he would show not see death, and he would not found, because he had translated him for before his translation he had this testimony that he had pleased God. But without faith is impossible to please him. For he that come to God must believe that he is, and that he is the rewarder of them that diligently seek him. Vamos a leer Hebreos capítulo 11, 1 al 6. Dice así: es pues la fe, la certeza de lo que se espera, la convicción, lo que no se ve, porque por ella alcanzaron buen testimonios los antiguos. Por la fe, versículo 3, por la fe entendemos haber sido constituido el universo por la palabra de Dios, de modo que lo que se ve fue hecho de lo que no se veía. Versículo 4, por la fe Abel ofreció a Dios más excelente sacrificio que Caín, por lo cual alcanzó testimonio de que era justo, dando Dios testimonio de sus ofrendas, y muerto aún habla por ella. 5, por la fe Enoc fue traspuesto para no ver muerte, y no fue hallado, porque lo traspasó Dios, y antes que fuese traspuesto tuvo testimonio de haber agradado a Dios. 6, pero sin fe es imposible agradar a Dios, porque es necesario que el que se acerca a Dios crea que hay, y que Él es, galardonador de los que le buscan. Amen. Amén. Faith is the substance of things hoped for. Como The dice evidence. el versículo 1, la fe es la certeza de lo que no se espera. And the evidence of things not seen is something we're hoping for. We're believing it. La convicción de lo que no se ve, pero algo que nos hace creer y agarrarnos de esa promesa. Begin to hoping in what God says. I believe it, Lord. Esperando y creyendo, Señor, yo lo creo. I believe it, Lord. Yo lo creo, Señor. Even though I don't see it, Aunque tal vez no lo vea, I may not see it in the moment, tal vez no lo miro en el momento, but I believe it. pero yo lo creo. Faith is stand firm in your faith. Hay que estar firme en nuestra fe And we gotta believe. y debemos de creer, Because without faith it's impossible to please the Lord. porque sin fe es imposible agradar a Dios. We need to begin to decree and declare. Tenemos que empezar a declarar y dar decretos, We gotta declare it in the name of Jesus. declarando en el nombre de We gotta Cristo, believe it in the name of creyendo en Jesus. el nombre de Even Jesús, when doubt may come your way, y cuando venga la duda, that we may rebuke it in the name of que Jesus. podamos reprenderlo And to declare what the Lord has said y in His word. declarar lo que el Señor ha prometido sobre nosotros. Amen. Amén. Let's go to Mark chapter 10, verse 27. Marcos 10, versículo 27. Marcos capítulo 10, versículo 27.
And Jesus looked unto them, saying, with man it is impossible, but not with God. For with God all things are possible. Y como dice aquí el 27, capítulo 10, entonces Jesús mirándolos dijo, para los hombres es imposible, mas para Dios no, porque todas las cosas son posibles para Dios. Do you believe that? ¿Tú lo crees, hermano? There's nothing impossible for God. Nada es imposible para Nothing is Dios. impossible for Nada es God. imposible You para Dios. gotta believe it. Tú tienes que Even if the creerlo. economy may be hard, even though you may see things are really bad, Aunque la economía esté mala y tal vez lo que estamos viendo but es bueno, begin to declare what the pero Lord has empieza a said declarar lo que over el you. Señor ha dado I por shall ti. not lack anything, for the Lord Nunca is me va a my faltar shepherd. nada, porque el Señor es Hallelujah. mi pastor. Begin to declare it. Empiece a declarar. We can see by faith Abraham obeyed God. Podemos ver que por fe Abraham obedeció al Señor, Even though he had to sacrifice his son. aun cuando él tenía que ofrecer a su hijo But Isaac. he trusts God. Pero él confió al Señor, Even in that hard moment. aún en ese momento difícil. Not understanding why. No entendieron por qué, But he knew God was going to take control. pero él sabía que Dios iba a tomar control. Even though the Lord said, sacrifice your son. Aunque el Señor le dijo, sacrifica a tu hijo. Imagine God saying, sacrifice your son. Imagínate el Señor diciendo a tu Wouldn't that be so hard? sacrifica a su propio hijo. ¿No Would it be sería algo that so difícil? difficult? ¿No sería algo bien difícil de hacer? But he trusts God in the moment. Pero él confió en el Señor. He trusts God and his faith was in God. Él confió y su fe estaba en el Señor. And he believed that God was going to provide. Y él creyó que Dios iba a proveer. And God provided the Dios sacrifice. proveó. God provided the Dios sacrifice. proveyó a él. Hallelujah. Gracias a su nombre. And we can see the story of Rahab. Podemos ver también la historia de Rahab. She was a Canaanite woman who risked her life to hide the Israelites. Era una mujer cananita que arriesgó su vida para ayudar a los espías. Even though she was living a life of sin. Aunque vivía una vida de pecado o pecaminosa. Do you not see her descendants? Pero no ha visto su descendencia de ella. Her descendants became the descendants of Jesus. Dice que la descendencia de ella se convirtió a la descendencia de Cristo Because of her act of faith. por su acto de fe, Believing in a God creyendo en un Dios that wasn't her God. que no era su Dios de But ella, she heard of a God. pero escuchó de un Dios That God opened the Red que Sea. el Señor abrió el mar rojo, That God rescued the Israelites. que el Dios salvó a los israelitas. She heard of a God that is powerful. Ella escuchó a un Dios poderoso And she risked her life y arriesgó su vida to save those people, para rescatar pero para salvar a esa gente, the Israelite spies. los espías israelitas. Boab was her son, Moab era su hijo who married Ruth, que se casó con Ruth, the Moabite. la moabita, Obeying, obedeciendo obeying, Obed. Oh. The the grandson of Rahab. Obed. Just repeat that because you're like, okay. Obed was a great son of Rahab. Obed era el tataranieto, podemos decir, de Rahab. Jesse was a great son of Rahab. Aún Jesse también del linaje de Rahab. King David was the great son of Rahab. Aún también el rey David era parte de ese linaje. And Jesus, Y Jesús, our Messiah, our Savior, came from that descendants. Even though you may see this woman was a sinful woman, aunque but esta she mujer repented, pecaminosa, pero se arrepintió and her life was transformed y for su her. vida fue And her transformada. descendants, oh Lord God Almighty, was blessed Y because of her act of faith. siguiente fue bendecida Because of her act of faith. por ese acto de fe, And believing en creyendo that there was a God que había un Dios so powerful sobrenatural that could save her life. que salvó su vida. Hallelujah. Amén.
It doesn't matter No importa. what you have done in the past. No importa lo que te veas It hecho en doesn't el pasado. matter. As long as you repent and look what God can do. Con solo lo que sea, si te has arrepentido, mira lo Look que Dios puede what God hacer. can do when you move by faith. Mira lo que Dios puede hacer cuando tú te mueves por fe. Hallelujah. Amén. We believe it, Lord. Lo creemos, Señor. And we can see Joseph. Y Let's podemos go to ver, Genesis podemos ver también a José. Vamos a Génesis. 50, verse 20. Génesis. 50, chapter. And it says, "But as for you, ye thought evil against me, but God meant unto good, to bring to pass as it is the days, to save much people alive." Vosotros pensasteis mal contra mí, mas Dios lo encaminó a bien para hacer lo que vemos hoy, para mantener en vida a mucho pueblo. We can see what happened to Joseph, Podemos ver qué fue lo que le pasó con Josué. how he Con was José. betrayed. But what is meant for evil, Cómo lo traicionaron a él, pero lo que tal vez se fue usado para mal, God will make it for his good. Dios lo va a hacer por bien. What is meant for evil, Lo que tal vez fue hecho para mal, God will always turn around el for Señor his siempre lo va a good, cambiar para lo bueno, for his testimony, por su testimonio, for his glory, para su gloria, for his honor. para su honor. Amen. Amén. And I'm going to take you to Romans 11, verse 36. Y ahora vamos a Romanos 11:36. Romans 10, verse 17. Verse 17. Romans 10, O 10. verse 17. Romanos 10:17. Romanos 10:17. Perdón, ahí era 11, era 10. So be faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Y como dice la escritura, así que la fe es por el oír y el oír por la palabra de Dios. Amen. Amén. Begin to apply the word of God. Empieza a aplicar esa palabra en tu vida. Begin to declare the word of God Empieza a declarar esa palabra en tu vida, over your life. sobre tu vida. For I am fearfully and wonderfully made. Que tú eres hecho a semejante al Señor. For me and my house will serve the Lord. Que yo y mi casa serviremos a Jehová. For the Lord is my shepherd, and I will lack Que el nothing. Señor es mi pastor y nada me faltará. The Lord wants you to begin to apply the word of God over your life. Dios quiere que tú apliques su palabra sobre tu Even when vida. doubt may come. Aún cuando venga la duda. Even when things, the flaming arrows of the enemy may come your Aún way. cuando vengan los dardos del enemigo Because sobre the tu Lord vida. began to reveal to me Porque el Señor empieza a revelarme a mí. that we need to begin to apply the word of God in our minds. Tenemos que empezar a aplicar la palabra de Dios en Because nuestra mente. sometimes the enemy comes Porque a veces el enemigo viene and puts doubt, y él pone duda, comes and puts fear, pone temor, comes and torments your mind viene y tormenta tu mente with negative thoughts. con cosas negativas. But you gotta begin to apply the word of God Pero over tú your tienes que life. comenzar a aplicar la palabra de Dios en tu vida. Begin to declare Empieza a declarar that I know que yo sé that I have the authority to que yo stomp tengo over la snakes autoridad de and Cristo scorpions para pisar sobre against serpientes y the power of the escorpiones enemy. y contra el poder You del have enemigo. the authority. Tú tienes autoridad. Begin to apply the word Empieza a aplicar over your children, sobre tus hijos, over your marriage, sobre tu over your matrimonio, finances. sobre tu Begin finanza. to apply the word. empieza a aplicar la palabra, Begin to declare it. Begin empieza a to believe declarar it. y a creer. Faith moves mountains. Dice que
que la fe mueve montañas. Faith move La mountains. fe mueve montañas. Don't doubt no more. Ya no dudes más. Nothing is impossible for God. Nada es imposible para I el can Señor. testify because my sister Madeline said once. Yo estaba testificando con mi hermana Miley. She said that our testimony is not for us to keep. Ella me compartió y me dijo, nuestro testimonio no sirve solo para mantener el secreto. It's for us to share. what Es God para has que nosotros compartamos nuestro testimonio. And I've been struggling with my daughter Y yo estaba luchando con mi hija. because they said that she had a learning disability. Porque a mí me dijeron que ella tenía un learning disability. And I began to say, Lord, take control of her mind. Y el Señor tome control sobre su mente. And Lord, that this year that she's going to go through that program, Que este año va a ir a hacer ese programa. that you begin to open her mind. Que tú empieces a abrir su mente. Begin to open her mind and awaken Empiece her a abrir su understanding. mente de entender. And as we begin to read the Word of God together, Y mientras nosotros estábamos leyendo la palabra de Dios I can juntos, see her reading more fluently. yo pude ver que ella cuando leía, And I praise the Lord y yo le daba gracias al Señor, because God is our God of porque power. Dios es nuestro Dios de Our poder. God is a God of miracles. Dios es nuestro Dios Our de God milagros. can do nothing and nothing is impossible for our God. Porque nada es imposible para el Señor. We just gotta believe. We gotta break every generational curse. Tenemos que creer y quebrar toda generación Sometimes we may not maldita. understand why. También no entendemos por qué. But the Lord is saying, break every Pero generational el Señor curse nos está diciendo, quiebre toda that maldición. comes through your bloodline, Quiebre toda maldición that generacional. comes through your husband's bloodline. Quiebre toda maldición Begin generacional. to break it. Quiebre la maldición generacional que viene de tu sangre o desde el linaje de sangre de tu esposo. Quiebre todo linaje, maldición generacional. We gotta begin to break everything. Hay que quebrar todo. Because in God, we have to break everything. Porque en el Señor, Because we gotta live by faith porque en el Señor tenemos que vivir. Porque en el Señor tenemos que vivir por fe and not by sight. y no por vista. And I'll give you one more Te testimony. voy a dar un testimonio más. A year ago, the Lord, a year ago, I was diagnosed with fatty liver and I had a vein sticking out of my liver. Un año atrás me hicieron un diagnóstico en mi cuerpo y yo tenía el hígado engordado. Y tenía una vena salida de mi hígado. Amen. Hígado, perdón. And I came over here in a Friday night prayer Y yo vine en la oración en la noche, en los viernes, and I began to surrender everything to God. y empecé a rendir todo al Señor. And I say, God, heal me Señor, sáname, because I feel sick. porque me siento enfermo. Every time I walk, Cada vez que I'm out caminaba, of breath. siempre me faltaba aire. I have heart palpitations. Tenía problemas en el corazón, palpitaciones en el corazón. And I feel really sick. Y me sentía tan enferma. I don't feel good. No me siento bien. God, heal me. Señor, sáname. God, help me. Señor, ayúdame. Help me, Lord God, through this transition. Ayúdame, Señor, a esta transición. Help me. Renew my mind. Renueva mi mente. Transform me. Transfórmame, Señor. And the Lord began to do it in 1 year. Y el Señor lo empezó a hacer en un año. I began to lose weight. Empecé a perder peso. And the Lord began to heal my Y el body. Señor empezó a sanar mi cuerpo. And I went to the doctors Y fui al doctor 2 weeks ago. 2 semanas atrás. And the doctor said, Evelyn, you no longer have fatty liver. Your liver is clean. El doctor dijo, Evelyn, ya no tienes ese problema. Tú estás limpia. And I said, what about the vein sticking out? Y le pregunté, ¿y qué pasó con la vena que estaba en mi hígado? La vena que estaba saliva. Salida en el hígado. Amen. He's like, it's not there. Ya You no don't está see it ahí. anymore. Ya no lo veo. And God is our God. We just gotta believe. Dios es un We Dios. gotta declare it. Tenemos que We gotta declararlo, believe that our declararlo. bodies, Que nuestro cuerpo body has to obey the Lord. We gotta declare it over our children. tenemos que declarar sobre We nuestros gotta hijos. believe by Tenemos faith. que creer por We fe. gotta believe in the promises of Hay God. que creer en las promesas God del has Señor. given you guys so many promises. Dios tiene muchas promesas para ustedes. How many of us
God has given us promises. ¿Cuántos de aquí el Señor ha dado promesas? And how many of us believe it? ¿Y cuántos de nosotros lo creemos de verdad? How many of us believe it? ¿Cuántos de Believe nosotros lo it. creemos? Believe it today. Créelo And hoy you will receive. y tú recibirás esa promesa. Believe by faith. Cree por fe. Believe by faith. Cree por fe. Hallelujah. Aleluya. And this is my message Y este es today. mi mensaje hoy. And I just want to worship God Yo quiero adorar al Señor with this song. por esta adoración. And I want you guys to stand up. Les pido que nos paremos de pies en este momento. And I want you, if you feel like coming to the altar, Si quieren pasar you may. delante del altar, el You may altar está come. abierto. But we've got to worship the Lord Pero hay que adorar al Señor, because He's so good. porque Él es bueno. He is the waymaker. Él es He is the miracle worker. He is the promise keeper. He's the God of the impossible. And we got to believe it. Él es el Dios de imposible. Y tenemos que creerlo. We got to believe Hay que creer what God has for our lo que el lives. Señor quiere para nuestra vida. And I want to worship the Lord and worship with me. Y yo quiero adorar al Señor y For adore the conmigo. Lord is good and the Lord's presence is in this place. Porque Dios es bueno y Él está en este lugar. The Lord's presence is in this place. La presencia de Dios está aquí. Holy Spirit, Espíritu Santo, begin to increase our faith. empieza a aumentar nuestra fe. Help us to believe. Ayúdanos a creer. Help us not to doubt. Ayúdanos a no dudar. Help us not to doubt anymore. Ya no queremos dudar jamás. We want to live by faith Queremos vivir por la fe and not by sight. y no por vista. Even things that may seem Aunque impossible. tal vez las cosas se miran With you, imposibles. Lord God, all things are Pero en possible. ti, Señor, todo es posible. All things are possible with Toda you. cosa es posible. Even when things may seem hard, Aunque tal vez parezca difícil, God will move mountains for pero your el life. Señor va a mover montañas. Oh, Ramashanda Ramosaya. Thank you, Lord, for your presence. Gracias por tu presencia. Oh, Lord, thank you. Gracias, Señor. Hallelujah. Oh, Lord, we worship you. For you are the way maker. Hallelujah. We worship you, Lord. We worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, and that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, and that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light
tocando mi corazón, te adoraré, milagroso, abres caminos, cumples promesas, luz en tinieblas, y Dios, así eres tú. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, y Dios, así eres tú. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. The waymaker, the promise keeper, the light in the darkness. That's our God, the God that keeps promises. Oh, Ramashanda Messiah. Begin to worship the Lord and say, God, you are my waymaker. You are the promise keeper, and I believe in your promises. I believe in what you have spoken over my life. I believe, oh God, I believe in what you're going to do. Oh, Ramashanda Messiah. I believe in Lord. We believe in Jesus. Hallelujah. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Aunque no pueda ver, estás orando. Aunque no pueda ver, estás orando. Siempre estás orando. Siempre estás orando. Aunque no pueda ver, estás orando. Aunque no pueda ver, estás orando. Siempre estás orando. Siempre estás orando. Waymaker, miracle worker, He's our promise keeper. There's nothing impossible for your God. Do you believe that? Do you believe it this morning that you serve a God that moves mountains? A God that when people say that's impossible, God can make it possible because we serve a powerful living God. Our God is not dead. Our God is alive and rose on the third day. The God who opened the Red Sea. The God who can heal the sick. The God who can open the eyes of the blind. Who can heal whoever wants healing. We just gotta believe by faith. Believe it over your finances. Believe it over your marriage. Believe it over your children. Begin to believe and decree in the name of Jesus. Oh, Ramashanda Messiah. I don't know what you're asking for. I don't know what you're asking the Lord. But begin to receive it by faith. Yo no sé lo que estás Aleluya. pidiendo, pero recíbelo por fe. Recíbelo sobre tu familia, sobre tu matrimonio. Yo no sé lo que tú estás pidiendo al Señor, pero Señor, yo declaro por fe, porque fe mueve montañas. Tenemos que movernos por fe y no por vista. Tenemos que ver que el Señor es un Dios del imposible. Cuando todos ven que es imposible, Dios lo hace posible. Oh, Ramashanda Messiah. Tenemos que caminar por fe. Walk by faith. Walk by faith.
imposible. Él es el Dios